ເພິ່ງເນາະ ເພິ່ງມາເພິ່ງເນາະ. Hello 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 boy Hello bro. Nay mang về hầu cho ba cái gì. Ủa, đi tham qua lấy lộn dài hả? Không, phải lấy lộn dài.